Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ shaˍ gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 31, ka nehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Huˇraˆ ve awˬ hawehˍ, Uˇriˆ ve yaˇ paˍ Beˍsaˍleˍlaˆ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ laꞈ meuˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ. Aˬ sho-eˬ teˇ paˉ awˬ, Meˍsoˍpoˍtiˇmiˇyaˇ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ leh Eˇjiˇtuꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hkeh te g'awˬ leh awˬ hkawˇ tawˆ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh, awˬ hkawˇ hteˆ tawˆ leh pawehˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ lawn, BC 3000 hk'awꞈ hpaˆ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ te chehˇ peuˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hteˆ chehˇ ve tiˍ le awˬ caˆ hkawꞈ caˆ ve tiˍ k'oˆ ve chi awˬ, Antonio de Torres Jurado meh ve Italy chaw teˇ g'aˇ te taˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ tiˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ chehˇ ve htaˇ po le piano chi ve htaꞈ k'o, AD 1007 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Italy lo cawˬ ve Bartolomeo Cristofori tehꞈ meh ve, Cristofori tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ taˍ te tawˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi dawˆ chehˇ ve cehˬ k'oˍ teˇ hpaˍ te leh drum k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi cawˬ la ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Meˍsoˍpoˍtiˇmiˇyaˇ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leh Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ lo aˬ sho-eˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh dawˆ leh te laˬ chehˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hteˆ hk'eu le, caꞈ tiˍ hk'eu awˬ hk'awˇ tawˆ ve awˬ hk'eu, music instrument k'oˆ ve awˬ hk'eu chi teˇ hpaˍ chi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve pawehˇ te ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o, meuˆ leh hteˆ leh dawˆ leh, ha lehˬ ha k'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a loˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ, laiˉ maˬ laiˉ ceuˬ te tawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ la chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ciˇ toˇ chehˇ ve motor car k'oˆ ve chi ve htaꞈ le, ngaˬ hui ve cheu, ngaˬ hui ve loꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ le, AD 1815 hk'awꞈ hk'e htaˇ Carl Benz le, Carl Benz tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ taˍ te tawˆ taˍ ve hk'awꞈ nawˉ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ la tuˬ chaw laiˉ g'aˇ ceꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ te ve tiˉ k'o Henry Ford hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ Mercedes Benz tehꞈ k'oˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ chehˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ nyi leh caꞈ poˬ teˇ hpaˍ te tawˆ ve chaw, 1903 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Wright Friar tehꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, ponˬ puiˉ g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬ chaˇ hk'oˆ lo vuiˬ teˇ hpaˍ te toˇ ve aꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh, aˬ miˍ lawˬ faiˇ faˉ aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ naˉ, aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve chaw 1814 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, George Stephenson meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eu teˇ hpaˍ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ taˍ leh teˇ ceuˬ le le lehˬ, teˇ maˬ maˬ htaꞈ nyi-a leh te tawˆ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, teˇ maˬ maˬ htaꞈ mawˬ-a leh te tawˆ la ve maˇ heˆ k'o, te miˬ maˇ shiˍ. Awˬ hkawˇ tawˆ la ve, k'ai gaˬ ve, ponˬ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, te tawˆ paˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi cawˬ, maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ tuˬ le k'oˆ ve chi aꞈ nyi leh awˬ hk'aw leh te tawˆ la ve, te tawˆ la ve chi ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh te puiˉ ve chi, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 31, ka nehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai nyi k'o, aˉ po k'o hpa, aˉ po k'o bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, sho teˇ hpaˍ, kuiˇ teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˆ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, Moˉseˍ yawˇ maˇ te puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Uˇriˆ ve yaˇ paˍ Beˍsaˍleˍlaˆ leuˆ yuˬ-a ve, Beˍsaˍleˍlaˆ k'oˆ ve chaw, maˇ hkawˇ k'o Beˇtuˇkaˍ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ ve laꞈ meuˇ te ve yehˬ te ve laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh te puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ yawˇ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a te tawˆ taˍ ve hk'a te g'a ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve yawˇ dawˇ mawˬ leh yawˇ shiˍ-a ve k'oˆ ve chaw, teˇ maˬ maˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve laꞈ meuˇ teˇ maˬ maˬ htaꞈ nyi leh awˬ bon cawˬ tuˬ te tawˆ la leh yehˇ chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh maˇ shiˍ ve, hk'aˇ pfuhˍ lo g'aꞈ puiˉ ve, ha ma te puiˉ ve, leh htaiˉ k'awehꞈ te puiˉ ve, htaiˉ sho lawˬ puiˉ ve, lehˬ laꞈ shaˉ maˇ te puiˉ ve, ngaˆ htaw puiˉ ve, ngaˆ va te puiˉ ve hk'e ve a taˍ leh, laꞈ meuˇ puiˉ ve laiˉ ceuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ shiˍ ve laiˉ ceuˬ, laiˉ ceuˬ te tawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ve chi hk'aˬ hk'e ca g'a laˇ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ te ve k'oˆ ve, dawˇ te ve maˇ cawˬ. Oˇ teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ nyi leh yawˇ oˇ ve hk'a shuˍ k'awꞈ dawˇ nyi a leh te ve, oˇ hk'e le ve cuˇ yiˍ dawˇ pawˍ piˇ paˍ a shu le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon k'o awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Kawˇlawˇsehˇ 1:16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ 4:11 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ ceh tiˉ mawˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve, mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ te a ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ te a ve, awˬ htaꞈ hpawˇ g'eh te ve awˬ ceuˬ kaꞈ te a ve hk'e mawˇ miˬ kuiˬ hk'aw faˇ ve, laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ hawˉ lo faˇ ve a taˍ leh, anˇ tuˬ uiˍ ve chaw yaˇ ca maˇ mawˬ sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve k'o chi teˇ maˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ teˇ maˬ chi yeˬ chehˇ ve daꞈ chehˇ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'o, haw lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ tawˆ la leh nehˬ kuiˬ lo te leh, yaꞈ leh oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ca te ve, oˇ kaˬ lo te a ve iˉ kaˆ chi teˇ pawˆ mvuhˇ cha chiˆ ve te awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ leh moˍ k'awꞈ te leh teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yaꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ te leh yaꞈ e chehˇ ve caw chehˇ ve, iˉ kaˆ teˇ maˬ ceh kaꞈ hk'a te caw chehˇ ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve cawˬ ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a k'o microscope k'oˆ ve mehˆ g'uˇ lonˉ mehˆ g'uˇ lonˉ teˇ hpaˍ te leh k'awꞈ nyi g'a htawnˍ nyi tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ yawˇ te hpanˍ taˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˍ te paˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve puiˉ ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ ka naˇ ve 4:10 awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ bon g'a taˍ ve teˇ hpaˍ, nawˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, hpu shi mawˇ jehˬ k'oˆ meh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ a ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ a ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Liꞈ shiˍ paˍ k'o liꞈ maˍ piˇ, laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ k'o yehˬ te piˇ le. Kanˉ te puiˉ paˍ k'o kanˉ te piˇ, meuꞈ caˇ paˍ k'o meuꞈ caˇ, ceˇ hu caˇ paˍ k'o ceˇ hu caˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon cawˬ kuiˬ yehˇ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˇ 12 ka naˇ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ a ve, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ a ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e le, a shaꞈ hu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 ka naˇ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ nyi leh, 5000 teˇ g'aˇ nyi, teˇ g'aˇ 10000 piˇ a ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ ceuˬ puiˉ a law, teˇ g'aˇ awˬ nyiˇ ceuˬ puiˉ a law, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ tiˉ puiˉ law k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ ca cawˇ a tuˬ yoˬ naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ngaˇ ceuˬ puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ nyiˇ ceuˬ puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ ceuˬ tiˉ puiˉ ve, hk'a puiˉ ve hk'a shiˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chaw chi teˇ hpaˍ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma kanˉ te tcuh gaˇ ve, yehˇ tcuh gaˇ ve, caw tcuh gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te htaˇ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ k'ai leh awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ maˇ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ leh hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ te tcuh ve, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon, maˇ shuˍ daꞈ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi htaꞈ awˬ bon hk'a caweh ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui yehˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ chi awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ g'a k'aꞈ g'aˆ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ g'a k'aꞈ g'aˆ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˇ ve 3:23, 24 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ chi awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ k'o awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh daꞈ jaˇ ve kanˉ te, saˍ laꞈ k'o saˍ laꞈ chehˇ kuiˬ chehˇ, awˬ pa k'o awˬ pa leh awˬ shehˍ hpaˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, kanˉ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve Chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ nuˇ a ve, te mi lawˆ hk'e le k'ai leh, te mi lawˆ hk'e le te nuˇ laˬ ve a g'a mawˬ ve, nawˬ oˉ k'oˍ chi a shu nuˇ laˇ ve le k'oˆ ve. G'uiˬsha piˇ a ve oˉ k'oˍ, G'uiˬsha piˇ a ve oˉ k'oˍ mvuh chi a nawˬ hk'e leh gaꞈ guˇ faˆ geuꞈ ve hk'e le te mi lawˆ hk'e le te nuˇ a ve a, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ chi teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ maˇ nuˇ puiˉ. Oˉ k'oˍ nuˇ paˍ k'o oˉ k'oˍ a hawˍ ve hk'e mehˆ hpfuhˇ hawˍ ve hk'e hk'a leh daꞈ te nuˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkiˇ shawˍ piˇ paˍ k'oˆ kaꞈ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le nyi leh, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hawˍ daꞈ ve hk'e le nyi leh shawˍ piˇ tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te chehˇ ve g'aˇ te ve kanˉ daꞈ jaˇ ve hk'aw te le, yehˬ ceh g'a shiˆ ve kanˉ g'a te k'o hk'a pawehˇ shiˆ. Mawˇ g'a tsuhˇ ve kanˉ te k'o hk'a pawehˇ tsuhˇ. Aˬ htoꞈ ma te ce laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te. Ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw shu htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ k'o, shu teˇ g'aˇ te ve kanˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ shehˇ, hk'a hui ehˍ, hk'a shuˍ ehˍ, hk'a ma ehˍ hpehꞈ ve yoˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo. Ca taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh, awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve laꞈ meuˇ chi ve htaꞈ nyi leh a shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tiˉ ca cuˇ la gaˇ ve hpehꞈ tuˬ ve, chi ve chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh shu G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ la tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ. Aˉ poꞈ k'o bon yehˬ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Beˍsaˍleˍlaˆ lehˬ, hpaˍ aˉ poꞈ k'o bon yehˬ lonˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ daꞈ jaˇ ve k'o, yawˇ te g'a tuˬ G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ a pa taw, yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a caˇ lawˬ ehˍ, hpfuhˇ g'a lawˬ ehˍ te ve maˇ heˆ leh, a shu yawˇ puiˉ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te piˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ ce leh g'a ve awˬ bon chi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ k'ai-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu taˍ laˇ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui paiˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tu laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai htaˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bawˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a bawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve awˬ hawˉ lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ ve, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ la teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ leh zuhꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law buˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ponˬ laˇ tuˬ ngeh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ shehˍ k'ai laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, hpehˇ bawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve laiˉ pawˆ g'a hpuˇ taˍ. shehˍ hk'aw chiˇ aꞈ leh,